Saludi e benagataus in Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta, oi in diri cuindixi de su mesi de gennàrgiu duus milla e dexannoi bieus ita acuntèssiri. Sciòperu de sa cura, is patzientis dializaus de su spidali Santa Barbara de Igrèsias custu mengianu ant arrefudau sa primu diàlisi lassendi sboidu su repartu. Est una faina chi is nefropàticus iant meleciau giai de diora pro boxi de Annibale Zucca, segretàriu de s'Aned, s'assòciu pro is emodializaus e trapiantaus. Est una chèscia forti e arriscosa, bolit nai ca no s'ant a mudai su sànguni chi oi at a abarrai brutu, sendi chi is arrigus non cumprint prus su traballu insoru naturali. Ma poita e aundi s'agatat s'arrèxini de custa pelea? S'asetiadura nou de servìtzius sanitàriu, su servìtziu diàlisi at essi s'ùnicu chi at a aturai a che su Santa Barbara, in s'interis chi totu is atrus ant essi trasmudaus a che su CTO de arruga Cattaneo. E ispricat Zucca ca su tretu diàlisi lassau a solu est unu perìgulu, est pretzisu chi su servìtziu siat acumpangiau me in su matessi fàbricu dae totu is misuras po curai is patzientis in siguresa cumenti su de tenni su tretu de rianimatzioni o su de tenni unu cardiòlogu a disponimentu a curtzu. Rapresentantis e patzientis serrant narendi chi assolai sa diàlisi est a nai prus pagu siguresa po is curpius dae sa maladia. Gonnesa piano particolareggiato po avalorai su centru istòricu. Sa Regioni Sardigna at gastau unu contributu de cincantacincu millas de eurus a profetu de su Comunu de Gonnesa chi at bintu su bandu regionali po finantziai is ainas urbanìsticas a misura de su pianu paesagìsticu de sa Regioni. Gonnesa me in is ùrtimus dexi annus at traballau incarendi·sì a manera particulari a is pianus, antis at assetiau su pianu paesagìsticu regionali, ma immoi ddi mancat unu pianu particolaregiau de su centru istòricu po cumpriri su pianu urbanìsticu comunali. Ant a partiri luegus is istùdius fungurus a pitzus de su centru istòricu chi ant èssiri imperaus po avalorai su logu e po istèrriri is règulas chi ant a guvernai is aconciamentus imbenientis. Iscola cìvica de polìtica, un'idea po torrai sa polìtica me in mesu a sa genti, a manera chi sa genti torrit a imparai s'arti de s'arrexonu e de is scioberus cumpartzius, un'iscola de democratzia. Aici Debora Porrà, sìndiga de Bidd'e Massajus, saludat s'iscola cìvica de polìtica bòfia de s'amministratzioni comunali chi oi at a incingiai is letzionis a che sa domu Fenu facioras a is diciaseti e trinta. Sa prima de una filera chi at a èssiri longa e s'at a arrexonai de zonas econòmicas ispecialis e de territòrius cun docenti espertus de s'Universidadi de Casteddu cumenti Aldo Berlinguer. Sa primu dibata at a cumintzai cun su cuncertu de mùsica in cura de s'assessori Fabio Bernardini e de una ligidura de s'atori Gianluca Medas. A s'arrexonu ant a pigai parti Paolo Casula, Anita Pili e Salvatore Deidda. Orientamentu Gramsci Amaldi, S'Iscola Superiore Gramsci Amaldi de Carbònia, me in su cuntestu de is fainas pro s'orientamentu de is piciocheddus chi funt incarreraus a acabai s'iscola mèdias, ant aprontau po sàburu dexannoi de gennàrgiu una filera de atòbius chi si narant Open Day. chi is scientis e famìlias insoru ant a podi imperai po visitai s'iscola e is laboratòrius. Is scienteddus ant essi arricius dae is scientis prus mannus e dae maistrus prontus a torrai scera a cali chi siat chistioni. Gràtzias po sighiri Noas in Crutzu, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Si teneis prexeri s'eis agatai sempri innoi. Ariosu.